Pagi, Pak. Lagi ngopi aja. Dari tadi bengong bae. Iya. Ini hari apa sih, Den? Bapak nanya hari. Hari Senin, Pak. Senin? Kagak mungkin. Kemarin aja kayaknya Senin juga. Lah iya, Pak. Tapi waktu jalan terus, bukan muter di tempat. Lah, kalau gitu kenapa tiap Senin gue tetap males? Ya emang semua orang males, Pak. Tapi nih kopi udah habis. Padahal gue ngerasa baru nyeruput dua teguk. Bapak pikun dikit nggak apa-apa. Yang penting masih inget ngopi. Iya, Den. Yang penting gue kagak lupa sama lo. Anak gue satu-satunya. Ya, alhamdulillah. Itu yang penting, Pak. Tapi, Den, lo yakin hari ini Senin? Yakin, Pak. Waduh. Berarti gue salah kirim SMS dong ke tukang listrik. Lah, emang Bapak nulis apaan? Gue bilang, "Selamat hari Minggu, Bang." Aduh, Bapak bener-bener dah. Ngakak gue. Ya udahlah, yang penting masih bisa ketawa bareng. Iya, Pak. Biar lupa hari, asal jangan lupa bahagia. Kalau lo ngerasa terharu abis lihat cerita ini, bantu like, tulis komen, dan subscribe channel ini ye, biar kisah kayak begini terus bisa hidup.